Merhabalar efendim. Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi kadın orgazmı, erkek orgazmı birbirlerinden farklı mı? Evet, farklı. Aslında aralarındaki en temel fark erkeklerin orgazmında yani boşalmasında o refrakter evre dediğimiz orgazm sonrası penisin cevap vermediği evre. Bu evrede erkekte tekrar penis sertleşme sağlanamıyor. Evet, bu refrakter evre kişinin yaşına göre üst üste orgazm yaşamasına engel olan bir durum. Yaşa göre değişir. Daha erken yaşlarda daha kısadır. Yaş ilerledikçe, kronik hastalıklar eklendikçe bu süre 1,5 saat, birkaç gün, hatta bir hafta, hatta bir aya kadar da uzayabilir. Erkeklerde bu üst üste orgazm olmayı engelleyen bir şey. Refrakter evre döneminde penis tekrar erekte olamaz ve tekrar orgazm yaşayamaz. Ama kadınlarda bu durum yok mu? Evet, refrakter dönem yok. Kadınlarda refrakter dönem olmadığı için cinsel uyarıya devam ettiği halde kadın birçok kez orgazm olabiliyor. Biz buna multi orgazm, çoklu orgazm diyebiliyoruz. Peki geldik şimdi. Bir kadının önce orgazm olması gerekiyor ki sonra çoklu orgazma giden yolu keşfedebilsin. Kadının orgazm olmasını engelleyen sebepler neler? Birincisi uzun aralıklarla seks yapmak. Yani seyrek aralıklarla seks yapmak. Kadının gün içinde işte düşüncelerinde, duygularında sekse dair erotik düşüncelerin olmaması, kadının ergenlik öncesi dönemde işte cinsel temaslara maruz kalması, bununla ilgili öyküler duyması, tacize uğraması gibi sebepler, orgazmonundaki engeller, cinsellikle ilgili toplumsal mitler, cinsel tabular, yanlış öğrenilenler, İşte kadının hamile kalma korkusu gibi sebepler kadının orgazm olma yolculuğundaki en büyük engeller. Bunları temel olarak sayabiliriz ama bunun dışında başka neler var? İşte cinsel yolla bulaşan hastalıklar var, idrar yolu enfeksiyonları var, kadının duygusal problemleri, stres, genel sağlık durumları, işte bazı kronik hastalıkları da kadının orgazm olmasını engelleyebiliyor. Peki bunlardan birini açmak istiyorum. Çocukluk travmaları orgazmı nasıl etkiliyor? Olmayı nasıl etkiliyor? Neden etkiliyor? Bunları konuşmak istiyorum. Şimdi çocukluk döneminde yaşanan istismarlar kesin yapar diyemiyoruz ama orgazm sorunlarına, disfonksiyonlarına, orgazm olamamaya neden olabiliyor. Kadınlar bazen de çocukluk yaşantılarını babalarına karşı güven duyamadıklarında ya da güvenilmez bulduklarında bir sonraki sevgi objelerini yani eşlerini, partnerlerini de babalarına baba aktarımı yapıp güvenilmez bulabiliyorlar. Ondan dolayı da orgazmik disfonksiyon yaşayabiliyorlar. Bazı kadınlar da işte aşırı uyarılınca kontrolünü kaybetme duygusuyla kontrol altına almaya çalışıyorlar. Ana odaklanamıyorlar, orgazmı kaçırıyorlar. Evet, orgazm sorunu yaşayan kadınların bir kısmında, elbette ki hepsinde değil, şunu da görebiliyoruz. Bir erkek tarafından terk edildiğine dair, incinmeye dair klinik bulgular bulabiliyoruz. Bazı kadınlarda da çok nadir ama orgazm sırasında acı olduğunu söylüyorlar. Orgazm sırasında haz vardır, ritmik kasılmalar vardır, işte kalp atışı hızlanır, çarpıntı olur, nefes alışverişi hızlanır, bütün bedene yayılan bir ateş hissi vardır, yanaklarda kızarıklık vardır, göğüs uçlarında dikleşme vardır. Ama asla ağrı, acı, yanma, batma orgazm olurken olmaz. Eğer böyle bir problem varsa o zaman işte cinsel istismar, taciz, çocukluk yaşantıları gibi bir kefaret ödemeyi gerektiren bir problem olabilir. O noktada mutlaka psikoterapistten destek almak gerekiyor. Birazcık bunları konuştuktan sonra kadınlardaki orgazm bozukluğu neden ortaya çıkıyor? Biraz onu konuşmak gerekiyor. Yani şimdi biz cinsel tıp uzmanları terapiler sırasında cinsel işlev bozukluklarının önemli bir kısmını çözebiliyoruz. Yol açan nedenleri tespit ederek yol alıyoruz ama bunun en çok benim ve diğer klinisyenlerin başına gelen şey neden sebep sonuç ilişkisinde bulduğumuz şeylerin başında en çok gördüğümüz neden yani kadın neden orgazmik disfonksiyon yaşıyor, orgazm olamıyor? Çoğunlukla deneyimsizlikten, kendi bedenini tanımamaktan, kendi bedenini keşfetmemekten kaynaklanıyor bu işte orgazm olamama sorunları ya da işte zorlanma sorunları. Diğer bir sebep de kadına yeterince cinsel uyarı doğru dozda, etkin dozda ve yeterli sürede verilmediği zaman işte o zaman da kadın orgazm olamama, orgazmı engelleyen etkenler arasında bunu da görebiliyoruz. İşte yetiştirilme şekli, geleneksel kadın rolü, kültürel baskılar, kadın orgazmının değersizleştirilmesi, partneriyle işte ilişki sorunları, ilişki içerisindeki çatışmalar,
deneyimsizlik, eğitimsizlik, geçmiş tavırlar, geçmiş travmalar, partneriyle yaşadığı uyumsuzluklar, cinsel yönelim ya da kimliğe ait olan bazı cinsel dürtüler diyelim biz ona, partneriyle arada yaşadığı uyuşmazlıklar, hani talep etme, verme dengesi içerisinde kendini ifade edememesi, gerçek dışı cinsellik içinde beklentilerle var olması, yani penis vajinaya girdiğinde orgazm olacağım gibi birçok beklenti, karşılıksız beklentilerin karşılanmaması kadının orgazm olma yolculuğunda önüne çıkan en büyük engeller. Bir de değişik bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. Orgazm sırasında başı ağrıyan kadınlar var. Neden oluyor? En çok kaygılı kişiliklerde oluyor. Bu kişilerin kaygılı bir yapıları vardır. Genellikle de gerilim tipinde baş ağrısı yaşarlar ve migreni olan kişilerde orgazm sırasında baş ağrısı daha çok olabiliyor. Bunlar orgazm sonrası kendiliğinden geçen hafif ağrılardır ama orgazm sırasında ciddi bir baş ağrısı varsa ve bu birkaç saat sürüyorsa, o zaman kafa içinde bazı hastalıkları, kronik kalp damar hastalıklarını, arteriovenöz malformasyonları, anevrizmaları düşündürür ve bir klinisyen tarafından incelenmesi gerekiyor. Böyle bir olay varsa mutlaka bir hekimden yardım almayı unutmayın ve mutlaka başvurun. Böyle bir baş ağrısı, ciddi baş ağrısı olduğu zaman kadın cinsellikten kaçınabiliyor, partneriyle cinsellik yaşamak istemeyebiliyor. Bu kaygılı durumlardan dolayı kendini yönetmekte zorluk çekiyor. Cinsel isteksizliğe doğru, cinsel işlev bozuklukları gibi bir yola çıkıyor. Şimdi sevgili kadınlar, orgazm olamıyorsun ya da zorlukla oluyorsun. O zaman neler yapabilirsin? Şimdi öncelikli olarak sevgili kadın, cinsellikten zevk almayı istemeniz çok önemli. Yani bu sizin hakkınız. Orgazm olmaya kendinizi layık görmeniz gerekiyor. İlk adım bu. Cinsellik sizin için yasak değil, ayıp değil. Bu donanımla yaratıldınız. Bundan zevk almak hem dini boyutta, hem toplumsal, kültürel, hem insan hakları boyutunda sizin hakkınız. Bunun için ilk olarak kendi bedenlerinizi tanımanız gerekiyor. Diğer taraftan orgazma ulaşmak için cinsellik sırasında anın içerisinde olmanız gerekiyor. Hazza odaklanmanız gerekiyor. Kendi bedeninizi tanımanın ilk yolu da mastürbasyondan geçiyor ki bunu keşfedip partner ilişkisine aktarabilirsiniz. Ana odaklanmak için neler yapabilirsiniz? Nefes egzersizleri, yoga egzersizleri gibi. Şimdi sevgili kadın, sen neden hoşlandığını bilmiyorsan partnerinin de bunu bilmesi bir o kadar zor. Sen neden hoşlandığını bileceksin ki partnerine bunu aktarabilesin. Daha sonra partnerini olaya dahil edersin. Erotik materyaller kullanabilirsin. Fantazilerini karşılıklı aktarabilirsin. Eğer ki bu noktada zorlanıyorsan mutlaka bir cinsel terapi danışmanlığı almaktan da çekinmemelisin. Çünkü cinsellik senin hakkın. Bu donanımla yaratıldın. İçgüdüsel olarak bunlar içinde var. Öğrenebileceğin, keşfedebileceğin, geliştirebileceğin, öğrendikçe de çift ilişkisinde karşılıklı keyif alabileceğin bir aktivite. Kadınlara ve erkeklere yönelik böyle şifreler, merak edilenlerle ilgili konuştuğum bir videonun daha sonuna geldik. Bu anlattıklarımı hayatınızda uygulayabilmeniz temennisiyle efendim. Görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın.